Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Opatsirani nkhanizi ndine Chisomenyoenda poyamba mitu yake. Bungwe la Many Personas Association of Malawi lati mikangano ilimbirana umwini yakula pamalo oyima mabasi. Mtsogoleri wa dziko lino yemwe angotsankhidwa kumene Peter Mutharika ndi wachiwiri wake awalumbiritsa loweruka. WFP ikufuna 158 million kwacha yothandiza Malawi 1.9 omwe akhale ndi vuto losowa chakudya. Ndipo msamalonda bungwe la CFTC lavomereza kuti Carson Investment igule business ya masitolo a Shoprite. Tikhale modzi tindize komanso zina zambiri. Tiyambeni nkhani yoti bungwe la Many Personas Owners Association of Malawi MOAM lati kuchuluka kwa mikangano ilimbirana umwini wa malo oyimapo galimoto zonyamula anthu kusokoneza ntchito za mamembala ake. Izi zikudza pamene anthu olimbirana malowa omwe amadziwika ndi dzina loti migodi kwachulukira ku Lilongwe ndi Blantyre. Ndipo mlembi wa bungwe la MOAM Coxley Kamange wati zomwe zikuchitikazi zikuphwanya malamulo. Chisomo Chingwalu ali ndi zambiri mu ripoti. Mlembi wamkulu wa bungwe la MOAM Coxley Kamange ati mchitidwewu umachulukira kwambiri boma likasintha, ndipo ati bungwe lawo lichita zokambirana ndi akuluakulu a boma kuti apeze njira zothanira anatu ndi vutoli lomwe akuti ndi lophwanyanso malamulo. Chitika ngati pakali pano zinachitika su 2020 and izi zinotisokonezera business yathu chifukwa anthu oyitanirawo alibe gawo pa mini basi ya komanso mungu amukudeti malamulo akukana adziko la Malawi kuti kuyitanira malamulo ndizoletsedwa. Ngefeyo tuwapempha achose nyota amene wawo tumulati mudziwese chile ndena kuti mitengo ya anthu okula mamini basi ikhoza kutsika. Ife timapanga mitengo vene vaja timawerengera kuti kodi oyitanira kupeka zingati, kodi kusike kupeka zingati. Kadaulo pa nkhani za ndale ndi ulamuliro wabwino Wonderful Mkuche wati mchitidwewu uli ndi kuthekera kosokoneza zinthu mdziko muno. Mwana chikupereka chiopsezo chachikulu pa chitetezo makamaka ku Lilongwe ndi ku Blantyre. Lebo malikuyenera kulowapo ndithu momveka bwino komanso motsindika kuti zimenezi azidatsiratu chifukwa tikangoti tikuzivomereza kuti zizipitirira zimaperekanso malo abwino amene anthu ena opanga za upandu amatha kumabisalirako. Sabata yatha mlembi wamkulu wa chipani cha Democratic Progressive DPP Peter Mukito anadzudzula zomwe zikuchitikazi. Iwo anati chipani cha DPP ndichosinthika ndipo chikuchita zinthu osati mwachizolowezi. Nthawi zambiri boma likasintha anyamata amalimbirana migodi, ndipo izi zimachitika kwambiri ku Lilongwe ndi ku Blantyre. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe la World Food Program Malawi lati likufuna thandizo la 158 billion kwacha yoti ithandizira Malawi pafupifupi 1.9 million omwe akhale ndi vuto losowa chakudya mu miyezi ya Oktoba mpaka Januwale. Mkulu wa WFP kuno ku Malawi wati bungweli likufuna kupereka thandizo la chakudya kwa anthu m'maboma asanu ndi anayi. Malinga ndi Akondwani Hara akubungwe la Center for Social Concern ndi anthu ochulukirapo omwe akhale ndi vuto la chakudya mdziko muno munyengo imeneyi. Ndipo popitirira ndi nkhani zathu mwambo olumbiritsa mtsogoleri wa dziko lino yemwe wangosankhidwa kumene Peter Mutharika komanso wachiwiri wake Jane Nsah uchitika loweruka likudzali pa Kamuzu Stadium mu mzinda wa Blantyre. Mneneri wa President Mutharika Shadrack Namalomba watsimikiza izi polankhula ndi Zodiac. Namalomba anayankhula ndi Kasi Maobi. Poyankhula pa mwambo olimbikitsa kupeza thandizo titero kuti titsimikize kuti mwambo umenewu olumbiritsa president komanso mwambo wotino kubwera alendo kudzaonera mwambo umenewu zimene zichitika loweruka likubwerali ndipo zikachitikira ku Blantyre ku Kamuzu Stadium. Palibe chifukwa chapaderadera titero kuti Blantyre ili ku Malawi ndi chimodzimodzinso ku Lilongwe chimodzimodzinso ku Mzuzu konseko tidakanena kuti ayi tisankhe malo amodzi woti tikapangire koma chifukwa chakuti no wiki imene iyo a president Professor Peter Mutharika ali ku Blantyre konkuno ndiyeno tinaona ngati ndi chabwino komanso Blantyre konkuno mabungwe onse aboma maofesi onse aboma alipo kunoko amene akufuna kugwira ntchito imeneyoyo ndiyeno naona kuti tingopangira konkuno chinanso nchakuti sitifuna kuononga ndalama za boma kuti no ndalama zionongeke kuti no pa nthawi ino ayi nchifukwa chake takuona kuti tingopangira ku Blantyre konkuno tisevenso ndalama za boma. Nthawi zambiri mwina kapena tikangana mbuyo mu makhala kuti tsiku lolumbiritsa kukhala lina
komanso la inauguration ukhala lina zakhala motani kuti mwina zikhale zonse tsiku limodzi? Izi zakhala chonchi kuti zikhale tsiku limodzi chifukwa chakuti mukaonetsetsa kuti tipange kulumbira ku tsiku lina tikondwereso tsiku lina ndiye kuti zimenezo ndalama zokhazokha ndiye kuti tiyerekeze kuti mupanga kaya lachinayi anthu abwere adzaonere mwambo umenewo kenaka adzikhalanso mahotelo kumayembekezera kapena mwapeze malo ogona adziyembekezera nkuti ayi tsiku linalo kapena nkuja wakewo tikapangenso mwambo wina tikuona ngati unokutimeko kuononga ndalama ndiye zinthu zonse zingopangidwa tsiku limodzi tiseve ndalama mukudziwa inuyo boma la Profesa Arthur Peter Mutharika fundo yayikulu imene wapimapo ndikuti ino chuma cha boma samaonongeke ngati kuli nkotheka ziyesetsa ndithu kupanga zinthu zakuti ndalama za boma zikusamalika bwino ndiye njira imodzi yosamalira ndalama za boma ndikuphatikiza mwambo umenewo nkupangira pamodzi zonse pamodzi. Bungwe la World Vision Malawi lati pa anthu pafupifupi 6 million mdziko muno omwe alibe mwayi opeza mwayi ukhondo zomwe zikubweretsa mavuto makamaka kwa amayi. Mkulu wa World Vision Charles Chimombo anena izi pamene amakhazikitsa ndondomeko yofikitsa madzi abwino madera ndi kulimbikitsa ukhondo mdziko lino. Mlembi wamkulu ku nduna za madzi Elias Chimulambe wati ndondomeko ithandiza boma kufikitsa madzi kwa aliyense. Zambiri mulipoti la Irene Kaira lomwe wawerenga ndi Imon Pirengo. Bungwe la World Vision lati likufuna kufikira anthu 600,000 ndi madzi ukhondo komanso anthu 1.2 million ndi nkhani za ukhondo pofika chaka cha 2030. Mkulu wa bungwe la Charles Chimombo wati kupatula izi nazo sukulu zokwana 1140 ndi zipatala makumi anayi zikhala ndi madzi ukhondo pa nthawi iyi. Ku Malawi gawo limene likufunisisa kuti liunikire madera okwana asanu. Dera loyamba ndikuti anthu akhale ndi madzi koma madzi osazikhala kuti ndi quality abwino. Komanso gawo lina ndionena kuti pakhale ndondomeko zabwino zakasamalire kamadzi amene wawa ndikuti ndalama zipezeke kuti madziwo azipezeke. Mlembi wamkulu mu nduna za madzi Elias Chimulambe wati bungwe la World Vision lithandiza boma pa ntchito yolimbikitsa ukhondo. Malawi 2063 namba kale sopanga kuyambira ntaje kuti kale 10 years mpaka nafika 2030. Sono iziso za business plan imene apanga World Vision zithandiza kwambiri kuti tikwaniritse maplani athu ofika 2030 kuti aliyense akhale ndi madzi ukhondo komanso akhale ndi zimbuzi zamakono ndi kutinso akhale ndi zoyenerera pa ukhondo wa munthu. Ndondomekoyi ayigwiritsa kufikira chaka cha 2030. Mukone nkhani pa Zodiac ndipo muli ndine isomenyo ndati ndi zina zambiri posayidwa nkhani pomwe kulandiranso tonenso mitu ya nkhanizi. Bungwe la Minibus Owners Association of Malawi lati mikangano yolimbirana umwini yakula pamalo oyima mabasi. Mtsogoleri wa dziko lino yemwe wangosankhidwa kumene Peter Mutharika ndi wachiwiri wake awalumbiritsa loweruka. WFP kufuna 158 billion kwacha yothandiza Malawi 1.9 million omwe akhale ndi vuto losowa chakudya. Ndipo msamalonda bungwe la CFTC lavomereza kuti Carson Investment igule business ya masitolo a Shoprite. Popitirira ndi nkhanizi nthambi yona za maubale wa maiko pa nkhani zachikhalidwe mdziko la Indian Council for Cultural Relations ICCR komanso University ya Malawi UNIMA asayinirana pangano lofuna kulimbikitsa maphunziro pasukuluyi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Gujar komanso wachiwiri kwa chancellor wa UNIMA Professor Samson Sajidu ndiwo anayimira mbali ziwirizi. Panganoli ndi la zaka zisanu ndipo mwazina akatswiri pa maphunziro aku India azizaphunzitsa ku UNIMA komanso ophunzira ku UNIMA azitha kupita ku India. Rafael Mlozowa walemba lipotili. Lolemba nthambi yona za maubale okhuza nkhani zachikhalidwe mdziko la India Council for Cultural Relations komanso University ya Malawi UNIMA asayinirana pangano yofuna kuthandizana pa nkhani ya maphunziro. Polankhula pamwambo omwe unachitikira ku Zomba, kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Amararam Gujar anati dziko lawo ndilozipereka kuthandiza dziko la Malawi ndipo mkatikati mwa pangano omu University ya Malawi ikhonza kupata mwayi oti izitha kukhala imodzi mwa mayunivesity odziwika bwino pa dziko lapansi. Iwo anati izi zibwera magawo osiyanasiyana amene ali mugwirizanowu omwe nkuphatikizapo kuti aphunzitsi odziwa ntchito yawo azibwera kuzaphunzitsa komanso a Malawi azitha kupita kukaphunzira ku India. Wachiwiri kwa mkulu wa University ya Malawi Professor Samson Sajidu anati iwo ndokondwa kwambiri kamba kuti dziko la India ndilotsogola
muzambiri ndipo iwo apindula. Ndiyo sogola kwambiri zigawo zambiri zikakhala kaya ndi za chuma kaya za mankhwala kaya za ndale ndiwo sogola, so atisankha ife kuti azibwera ma professors kuchoka ku India kuzaphunzitsa komanso nawonso aziphunzira zathu chifukwa ndikusinthana koma tikhulupirira kuti tiphunzire kwambiri ndife. Malo mwa ZBS kuno kuzomba ndi Rafael Mlozoa. Malonda akupitirira monga mwa masiku onse kwa mavenda ogulitsa katundu malo osavomerezeka mu mzinda wa Lilongwe, ngakhale kuti khonsolo ya mzindawo yati iyamba kuthana ndi ochita malonda malo osavomerezeka. Zodi akitayendera malo angapo mu mzindawo yapeza kuti mavenda akuyalabe malonda awo kunyozera chenjezoli. Ndipo wapampando wa msika wa tsoka a Steve Magombo wayikira kumbuyo khonsolo iponena kuti mchitidwe ogulitsa malonda malo osayenera umachititsa kuti ogulitsa katundu mu msika asapeze phindu lochuluka. Kenford Mdima walemba ripoti yotsatirayi. Pomwe Zodiac inayendera malo osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe pofuna kuona ngati ochita malonda omwe akhala kugulitsa malonda malo osayenera agonjera chenjezo loti achoke m'malowa, yapeza kuti malonda akupitirira monga mwa masiku onse. Ena mwa mavenda omwe akugulitsa malonda m'misewu akuti misika yambiri ilibe malo okwanira, zomwe zimachititsa kuti iwo azichita malonda awo m'malo osayenerawa. Koma wapampando wa msika wa tsoka a Steve Magombo wayikira kumbuyo ganizo la khonsolo ya Lilongwe lochotsa anthuwa m'malowa ponena kuti malamulo akuyenera agwire ntchito. Chitsanzo ngati amene apanga business zakaunjika ali ndi malo kunoko, ndiye ngati akupanga business yomweyo kunsewu munthu sangabwera kunsika kudzagula pamene business yomwe ili kunsewuko. Ma business amene tupanga kunokofe tidali munsewu momwemo ndiye tidachilonjotsedwa. Ndiye ngati anthu apanga business munsewu ndiye kuti munthu sangabwere kuno kunsika, ndiye kuti business kunoko sizikuyenda faya anthu amene ali kunsewu. Poyankhula ndi Zodiac posachedwa apa, mkulu wa khonsolo ya Lilongwe Crowd Kadamanja anati asanachotse mavenda wa m'misewu pakhala zokambirana ndi akuluakulu a m'misika ya mu mzindawu. Pakatipa magulu osiyanasiyana kuphatikizapo mabungwe omwe si aboma adandaula ndi kukula kwa mchitidwe ogulitsa malonda m'malo osayenera maka m'mizinda ya dziko lino. M'malo mwa Zodiac ndine Kenford Mdima. Gulu la anthu omwe anagwira ntchito yoyendetsa ndi kuyang'anira chisankho cha pa 16 September lolemba linasonkhana kulikulu la bungwe la chisankho la MEC ku Lilongwe, komwe limafuna kukakamiza akuluakulu kuti awapatse ndalama zawo za ntchitoyi. Mmodzi mwa anthu wa Innocent Mawembe wati kuchoka pomwe anagwira ntchito pa 12 mpaka 19 September bungwe silinawapatse ndalama zawo ngakhale anzawo ena analandira kale ndalamazi. Amawembe akuyankhula ndi Imon Pirengo. Ninagwira ntchito ngati biometric voter identification clerk chimodzi sanzangawa ena ndi anagwira position yomweyo ndi paliso ena anagwira ntchito ngati ma clerk ena anagwira ntchito ngati ma presiding officer to staff timagwira ntchito limodzi komano kufikira pano malipiro athu sinalandire kunoko ife nabwera zapanga follow pa malipiro athu for malipiro athu sanatipatse ndi timapanga follow pa malipiro amene kuti atipatse for anzathu amene agwira ntchito analandira kalekale komano ife sanatipatse ndi mazapanga follow up ndi napanga na mobilize tibwere tonse ngati gulu maka mane aliyese akuchemvera kuti nayeso mwina mwake azafunsa malipiro ake chifukwa choti aliyese akamafunsa paikha zimakhala zikutenga nthawi ndi nangobwera ngati gulu kuti mwina mwake akationa kuti anthu akufuna ndalama zawo mwina atipatsa. Akuluakulu otakhala kuyimbira mafoni ena kumati ankhaya zitheka and panopo kufika panopo it's almost 3 weeks mmene tinayambira kufunsana za ndalama zathu koma ndalama sizikulowabe angotipanga mapromise and takhala kubwera ku office kwawo kuno kuzafunsa angoti asifirani ma details anu mu ndalama zilowa makisi kumangopita ndi nkuona anthu nangoti bwanji tipite konko aliyese akazimvereka tsogolo ife timadikira kuti ameke atiuze zenizeni lero kuti ndalama zatipatsa kapena ine fuata kuyankhula nawo mmamawa anangoti zotifani ma details anu muzipita komana mfeyo malinga ndi kuti zimene zilakhala kupanga nthawi yonse ndi tinona kuti sizitithandiza tinawuza zoti feyo tidikira ndalama zathu konkuno mpaka na zilowe kuona mwatipese dakali konkuno tikudikirirabe. Anthu amene tilipo ndi ambiri ndithu mwina over 200 chakuti ena of course sanafike futi mwina minded anavota komano anthu amene atafika kunoko tinakwana around 60 chakuti ena atopa apita kuona mwatipese mwina atatsawa cheperapo. Akuluakulu ameki sana yankhulepo pa nkhaniyi.
Kupitia nkhani zathu, bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lavomereza kuti kampani ya Carson Investment Trust igule masitolo a Shoprite ndipo ikhazikitse njira zotetezera ntchito komanso ogwira ndi ogula ntchito ogula sitolo zimaka. Mneneri wa bungwe la Innocent Helema wati chiganizochi sichisokoneza mpikisano pa msika kapena kupereka mphamvu kwa sitolo imodzi pa malonda. Ndipo mlembi wamkulu wa bungwe la Malawi Congress of Trade Union Charles Kunchenga wati ndokondwa kuti ngakhale sitolo ikugulitsidwa anthu sachotsedwa ntchito. Zambiri mulipoti ili ndi Sarah Tembo. Bungwe la Competition and Fair Trading Commission CFTC lati litaunikira lapeza kuti kugulitsa Shoprite kupita ku kampani ya Carson Investment Trust kukhoza kubweretsa zopsinja monga ogwira ntchito ku Shoprite kuchotsedwa ntchito komanso makasitomala kusasamalidwa bwino. Mneneri wa bungwe la Innocent Helema wati mwazina kampani ya Carson Investment ikuyenera isachose ntchito ogwira ntchito ku Shoprite omwe angafune kupitiriza ntchitoyi komanso kuti ipereke ndalama kwa ogwira ntchito omwe angafune kusiya ntchito. Kuonjezerapo unoti a Carson Investment Trust inayo kumapereka maripoti ku CFTC 90 days ina iliyonse kwa zaka ziwiri zimene zikubwerazi kulongosowapo mmene akutsatirira ma conditions amene apatsidwawa. Mlembi wamkulu ku bungwe la Malawi Congress of Trade Union MCTU Charles Kunchenga wati ndokondwa kuti palibe ogwira ntchito amene achotsedwe ntchito pomwe anthu ambiri akukumana ndi mavuto azachuma mdziko muno. Zikungotanthauza kuti amene akulowa malo akusamalira maufulu anthu ogwira ntchito muno Malawi. Ndeife ngati Malawi Congress of Trade Unions ndife osangalala kwambiri ndi chiganizo chimenecho ndipo tidzapitiriza kwalemekeza chifukwa cha ziganizo zokhwima komanso zokomera ogwira ntchito ngati zimene zikupangidwa. Mu mwezi wa Juni chaka chino Shoprite Malawi inasayina pangano logulitsa sitolo zake zisanu ku kampani ya Carson Investment Trust patatha zaka 25 ikugwira ntchito mdziko muno. Malo mwa Zodiac Kulilongwe ndine Sarah Tembo. Muzamsangulutso kaswiri oimba wa mdziko lino Amy Dibo pamodzi ndi oimba ena ochokera maiko a South Africa ndi United States of America ali pa ulendo wa masiku awiri mdziko lino olimbikitsa ophunzira kudziwa kuwerenga. Amy Dibo pamodzi ndi oimba amaiko enawa ndi akazembe a bungwe la Fintex lomwe ndi la ku America limene limalimbikitsa kuthana ndi kukula kwa vuto lolephera kudziwa kuwerenga ndi kulemba. Alusowa akumagwiritsa ntchito luso lawo pophunzitsa kuti ndi kulimbikitsana maka zofunika kudziwa kuwerenga. Innocent Kumchedwa walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Pride Kanyama. Ulendo wa ku Malawi wayamba la Mulungu ku Nkhoma mboma la Lilongwe ndipo utha lolemba ku Mchinji. Ulendo wadza pomwe Amy Dibo anali mdziko la South Africa masiku apitawa komwenso analimbikitsa ana zokhudza kudziwa kuwerenga ndipo masiku akudzawa Dibo pamodzi ndi akazembe anzakewa anyamuka kupita ku Uganda. Pokhala akazembe a Fanatics akugwiritsa ntchito luso lomwe ali nalo polimbikitsa ana kuwerenga chiyankhulo cha Chingerezi maka pogwiritsa ntchito app ya Fanatics yomwe ili ndi njira zokomera ana komanso zosavuta kuti adziwe msanga kuwerenga. Amy Dibo akufotokoza zakufunika kwa ntchito yotereyi. Ndikukhutira pokuti anazipera kuphunzira kuwerenga anakali ang'ono pa size yabwino kuti akamakula nzomwe timafuna ngati dziko kuti khaelo tokuka kuti akamakula azikhala kuti ali kale ophunzira anakalizipera. Naye woimba mdziko la South Africa Spoke yemwe ndi wa zaka 16 anagwirizana ndi Amy Dibo pa zamphamvu yomwe ali nayo ngati oimba polimbikitsa ana kuchita bwino pa maphunziro awo. Mmodzi mwa aphunzitsi pa sukulu ya Ebenezer Institute of Learning ku Nkhoma a Enoch Mbedza oyamikira ntchito yomwe bungwe la Fanatics ikugwira. Programu yabwerayi akuti tizigwiritsa ntchito apo kuti tithandize ana kuwerenga zithandizira kuchepetsa mavuto amene ngati aphunzitsi timakumana nawo tikamaphunzitsa ana athu kuwerenga especially English fana ambiri chizungu kuwerenga kumawavuta maklasi ang'ono tazayamba kumene. Yemwe anayambitsa bungwe la Fanatics Akali Woodward ali nawo pa maulendo omwe bungwe lili kuchita mu Africa ndipo maiko monse momwe akuyendera bungwe likumapereka lamia za mtundu wa tablet kuti aziphunzitsira kuwerenga kudzera pa Fanatics app. Kuno ku Malawi foni izi azipereka kuboma kuti ligawe. Abansende mabiro bankhanizi kumadisana senero nenso mito yake.
tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.